حي على الصلاة. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. N be Ala tentu la جل وعلا, n be sali la kiilaa ma صلى الله عليه وآله وسلم, a niŋ a la saahiboolu, a niŋ a duŋ kewolu, aniŋ mennu bulata i la taaraŋ siloo nooma fo janniŋ laakira looluŋo. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن التقوى من عنوان السعادة. N baadiŋ musilimoolu, n baadiŋ lamoyirilaalu, n be n faŋ wasii la, n be ali bee wasii la Ala ɲaasilaŋo la. Kaatu Ala ɲaasilaŋo, ate mu kanoo, aniŋ fanaŋ kunnadiyaa la taamanseeroo le mu Ala ɲaasilaŋo ti. Alamaa Ala ye n niŋ ali bee ke Ala ɲaasilaŋnaalu ti. أيها المسلمون، لقد كثر شكوى أهل غامبيا، لقد كثر شكوى أهل غامبيا من ضيق العيش وغلاء الأسعار. لكن السؤال الذي ينبغي طرحه هو: ما هي أسباب ضيق المعيش؟ ما هي أسباب غلاء الأسعار؟ وبعد التأمل والتدبر في حالنا تبينت أمور آتية. N baadiŋ musilimoolu, Gambiyankoolu la wasiyo siyaata baake. Gambiyankoolu la, i la wasiyo siyaata, i la coocoo siyaata baake. I la diyaamoolu siyaata baake fanaŋ baluwo la karoo la. Jamaa jamaa moolu ka tu kumboo la, baluwo be koleyaariŋ. Jamaa jamaa moolu ka tu kumboo la, feŋolu daalu jawuyaata. Jamaa jamaa moolu ka tu kumboo la, dookuwolu maŋ soto. Jamaa jamaa moolu ka tu kumboo la, baluwo be deteeriŋ. Bari muŋ ne ɲanta ɲininkaa la? Muŋ na baluwo la koleyaa, muŋ kuwo le ye a saabu? Feŋolu daa la seloo, muŋ kuwo le ye a saabu? Baluwo la detoo, muŋ kuwo le ye a saabu? N ɲanta n faŋ ɲininkaa la ɲiŋ ne la, n ɲanta n faŋ kisikisi la ɲiŋ kuwolu le to. Wo koolaa i si a je niŋ ŋa n na saasaa loŋ. Wo koolaa i si a je niŋ ŋa n na boyidaa loŋ. Wo koolaa i si a je niŋ ŋa n na bataadaa loŋ. N si naa ɲiniroo ke, n si naa kisikisiroo ke, wolu be jaara la ɲaadii le? Ɲininkaaroo meŋ ye a loŋ ko a ka a faŋ tandi jaŋ bii, wo le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ bataadaalu i sababoo mu muŋ ne ti? Muŋ sababu le ye a tinna ntolu la baluwo deteta? Muŋ sababu le ye a tinna ntolu la feŋolu daalu ka tu seeriliŋ, i daalu be sele la tili wo tili, waati wo waati la? Muŋ sababu le ye a tinna ntolu ko dookuu kuwolu be koleyaa, dookuu sotoo be koleyaariŋ, naafuloo sotoo be koleyaariŋ? Muŋ ne ye ɲinnu bee saabu? Kabiriŋ tuma meŋ na korosiroo keta, ŋa n faŋ juubee kendeke kara jamaa la, n naata a tara ko wo ka muru kuu dantaŋ ne kaŋ. A ka muru kuwolu le kaŋ, minnu ye a loŋ ko kuu dantaŋ ne mu a ti. Kuu foloo foloo, a ka muru kuwolu mennu kaŋ, m bi naa wolu le saata la ali ye teŋ. A be wolu kono, moolu jamaa baa ɲiŋ bankoo kaŋ, hani a tara ko i te lafi la ka ɲiŋ moyi, i ka tara lafiriŋ meŋ na wo le mu ka tara lanfuriŋ, i ka tara lafiriŋ meŋ na wo le mu ka tara tajiriŋ, i ka tara lafiriŋ meŋ na wo le mu dahaa baa ti aniŋ dahaa koleŋo. I ye tara lafiriŋ i la baluwo ye beteyaa. I ye tara lafiriŋ i la baluwo ye tara dahaariŋ jee. I ye tara lafiriŋ i la depansoo kana manki. I ye tara lafiriŋ i la maani bootoo kana manki. I ye tara lafiriŋ ka bayi ɲimmaalu duŋ. I ye tara lafiriŋ ka sabati buŋ kendoolu kono. Bari ite maarii te tara lafi la i ye bataa siyandi i la baluwo kono. Wallahi, faŋ neenee wo le mu de. Faŋ ketoo le mu. Ali ŋa feeroo ke ŋa n na alhaaloolu faliŋ. Kuu te n na alhaaloo faliŋ na fo niŋ a ye a tara ntolu faŋolu ŋa n na maaɲaalu faliŋ. Jamaa jamaa ɲiŋ bankoo moolu, niŋ i ye i korosi, a maŋ ke bee ti de, bari a siyaata baake sako fondinkewolu la karoo la. Moolu jamaa baa i buka tara lafiriŋ dookuu kuwo la baake. Moolu jamaa baa i buka tara lafiriŋ karabataa baake. I ka lafi i ye a soto tariŋke, a ye a tara i te bataa la. I ka tara lafiriŋ i ye daha i la baluwo kono domori diimaalu. Sabati dulaa kendoolu, borifeŋ kendoolu, siitifaane kendoolu, a ye a tara ko i te bataa jamaa taa la. Bari niŋ a ye a tara, wallahi, ntolu la misilimeyaa diinoo, a ye n karandi daajikoolu meŋ na, a ye n karandi lontankaŋolu meŋ na, n bulata wolu nooma, n be a tara la ko n na ɲiŋ misilimeyaa diinoo, daliiloolu be siyaariŋ jee, a be fatafatariŋ jee kendeke, ɲiŋ kamma la ko musilimoo, adamadiŋo faŋo jaatoo, i ɲanta katoo ke la le, i ka ali baluu taroo la, i ka ali baluu taroo la, i ye i baluu jaatoo dookundi, i si a je ko i si feŋ soto noo i ye baluu taroo la, i si a je ko i kana tara dikiriŋ adamadiŋolu kaŋ. Wo daliiloolu siyaa baata le, daliiloolu jamaa baa ka a yitandi ko, ka baluwo ke, ka sotoo ke, ka dookuwo ke, a siifaa wo siifaa lemu. Maadaama halaaloo le mu a ti, ɲiŋ na ko i si feŋ soto, i faŋo ye baluu i ka meŋ dookuu, fiisamanteyaa meŋ naata jee daliiloolu to, wolu ye kotoolu mennu yitandi, wolu siyaa baata le. Aduŋ wolu bee muumewo kew, n be suulariŋ a la le. A be wolu kono, أن الأكل من عمل اليد، من دأب الأنبياء وخصالهم. Niŋ i ye annabiyomoolu la baluwolu korosi, i ye kiilaariyamoolu la baluwolu korosi, i be a tara la ko ɲinnu bee muumewo kew, i tarta nuŋ i buka daaniroo ke. I be a tara la ɲinnu bee muumewo kew, i tarta nuŋ i la baluwo i maŋ jiki moo la, i buka i la dunoo laa moo kaŋ. I faŋolu lelu ka dookuwo ke, i faŋolu lelu ka ɲinindiroo ke, i faŋolu lelu ka i jaatoo dookundi i ye feŋolu mennu soto, i ka baluu wo le la, i ka i la dimbaayaalu fanaŋ baluundi wo le la, i ka i la maralimoolu fanaŋ baluundi wo le la. N bi naa wo daliiloolu jamaa baa yitandi la ali la. Abu Hurayra radiyallahu anhu a ye hadiisoo fiila. A ko Ala la kiilaa ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallam a ye a banke. A ko, كان داود لا يأكل إلا من عمل يده. Annabilaahi Daawuda alayhi salatu wassalam, a tarta a buka baluu feŋ na fo ate faŋo ye meŋ dookuu a buloo la. A tarta a buka daaniroo ke. A tarta a buka sooroo faŋo taa. A tarta a ye a la baluwo, a niŋ a la buuɲaa, a niŋ a la makaamoo tambindi ɲiŋ na le, moolu kana i ka a dii ate la, ate ka baluu, a ka tara siiriŋ a noo to, a ye a la baluwo tambindi wo la le. Annabilaahi Daawuda tarta nuŋ a buka soori feŋo muta, a tarta nuŋ لا يأكل إلا من عمل يده. A buka feŋ domo, a buka feŋ siti, a buka sabati dulaa to fo a buloo la baaroo ye meŋ sii a ma. Woto yaara faŋ annabiyomoolu daajikoo le mu, i buka baluu feŋ na fo niŋ a maŋ ke itolu faŋolu taroo bataata meŋ kunna, i ye baloolu bataandi meŋ kunna, i ye taroolu koosa meŋ kunna, i ye tiiɲanta kuwolu meŋ kunna, i ye buloolu dookundi kuwolu meŋ kunna, aniŋ suufoo koteŋolu, i tarta i ka baluu wo dammaa le la baluwolu kono. Wo le ye a tinna Ala ye i tu buuɲaa to fo i bota ɲiŋ duniyaa to. Woto niŋ moo wo moo lafita i ye tara buuɲaariŋ, moo wo moo lafita i ye tara horomariŋ, moo wo moo lafita i ye ke ɲaaboo moo ti, i be baluu la i taroolu la de. Amma ka tara jikiriŋ ɲoŋolu la, n kotoo le be taama dulaa to, n faamaa le be dookuwo la, n na kaari le be dinkiraa kaari, ite ye i la hamoo baŋ wo le kunna. Fondinkee hamoo nana maŋ ke wo ti, fo i si a tara ko a maarii nana te kututa i la a la baluwo kono. Ala kana n bula wo moolu kono. Ɲiŋ hadiisoo, Al-Imamul Bukhari a ye a fiila. Kiilaa ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallam a ye a fo saahiboolu ye. A ko annabiyomoolu mennu bee tambita, moo te i kono fo i si a tara ko a maarii nana ye beyankantoo ke le. Saahiboolu ye a ɲininkaa, je, hani ite faŋo, ite Ala la kiilaa, ite faŋo ye beyankantoo ke? A ko, haa kay, ŋa beyaŋo kanta Makkankoolu ye, Makkankoolu tarta i la beyaŋ meseŋolu, i ka i kafuɲoomaa niŋ i kaŋ meŋ ta, nte le be a kanta la, bari ali be kallanjoo la ɲiŋ naŋamu le la. N tarta nuŋ i ka n joo meŋ na, n ka baluu wo le la. N na sitifaanoo meŋ n ka a duŋ, n ka a saŋ wo le to. N ka meŋ domo baluwo to, n ka a saŋ wo le to. N ka sabati daameŋ to, n ka a topatoo wo le to. Bari a buka daŋ wo to, kiilaa tarta sallallahu alayhi wa sallam, a faŋ dimmaa meŋ labanta a kuluu la, meŋ ye a topatoo, meŋ mu Abu Talib ti, a la wo kantaroo meŋ a ka a ke nuŋ, a ka feŋ soto jee, a tarta ka wo faŋo la maakoyi a niŋ a la dimbaayaa samboo to. Ali miira kiilaa Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam, meŋ ye a loŋ ko ate le fisaata daafeŋolu bee ti. Ala nana maŋ daafeŋ dedaa meŋ ye kiilaa la makaamoo sii alayhi salatu wassalam, sako i si tambi a la. A dammaa le mu joŋo ti meŋ ye a loŋ ko a la junuboolu mennu tambita aniŋ mennu a maŋ i ke foloo, i ye a bee kafari, a be baluuriŋ. A dammaa le mu joŋo ti meŋ ye a loŋ ko niŋ moolu faata yawmal qiyaama, i be wuli la i la kaburoo kono, ate le foloo be finti la a la kaburoo kono. أول من تنشق عنه القبر يوم القيامة. A dammaa le mu wo ti. Ate le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko niŋ moolu loota yawmal qiyaama, loo be mee la baake meŋ ye a loŋ ko alqiyamatul kubra. Doolu la taroo mine talkuloo to, doolu la taroo mine i kumbaliŋolu to, doolu taroo i tewolu to, doolu taroo i batakuŋolu to, Doolu la taroo be karafee la, doolu la taroo be kunuŋ na. Moolu la junuboolu ka wara ɲoo ti ɲaameŋ, i la taroolu be jamfa la i baloolu bala wo le ɲaama. Niŋ tuma meŋ na joŋolu be wo jaakaaloo kono, niŋ tuma meŋ na deŋolu be wo detoo kono, i be wo deŋo kono, moo maŋ a loŋ i bi taa daameŋ to. Moo maŋ a loŋ Ala be kiitii la meŋ na i la kuwo to. Joŋolu si taa annabiyomoolu kaŋ kiliŋ kiliŋ. I si taa m bemba Adama kaŋ, dukare ŋa i daani, kanjuuroo be ke baŋ, kanjuuroo ke n ye baŋ, i ye Ala daaniyaa maanene. Ɲiŋ na si kontiboo ke silaŋ. I si a je m be ɲiŋ jaraboo meŋ kono, i si a je ko m be ɲiŋ loo meŋ kono, n si bo a kono silaŋ. Adama si a fo i ye ko hani de, nte te a ke noo la. Nte nana i ye junuboo le ke, i ye n fatandi alijannoo kono ka yiroo doo le domo, Seyitaani ye n marasa. Ŋa Ala la yaamaroo sooki, nte te a ke noo la bii. I si taa Annabilaahi Ibrahima kaŋ, a fanaŋ si lanjuuroo dante, nte te a ke noo la. I si taa Annabilaahi Muusa kaŋ, alayhi salatu wassalam, a fanaŋ si lanjuuroo dante, nte te a ke noo la. I si naa Annabilaahi Isa kaŋ, alayhi salatu wassalam, Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, Annabilaahi Isa, ate maŋ junube saata de, bari a fanaŋ ko nte te ɲiŋ makaamoo, nte te a taa noo la. Niŋ tuma meŋ na i futata Kiilaa ma, alayhi salatu wassalam, i ye kanjuuroo daani a bulu, ɲiŋ na si Ala daani kanjuuroo la. Moolu be loo meŋ kono silaŋ, n si bo wo loo kono, moo wo moo ɲanta taa la daameŋ, i si i taa dulaa loŋ. Niŋ i futata Kiilaa ma, alayhi salatu wassalam, i ye wo fo a ye, a si a fo, ana laha, ana laha. Ɲiŋ makaamoo nte le taa mu, n dammaa le taa mu. A ka a siisee naa sujudi Ala la alaarasoo koto. A si Ala jayi, a ye a tentu Ala too finkaŋolu la mennu a maŋ i loŋ duniyaa foloo. A si mee baake sujudoo la Ala ye, ka Ala warandi, ka a kototandi, ka a la makaamoo dii a la. Fo niŋ a meeta wo la, i si naa a fo a ye ko, ya Muhammad, Muhammad, hey, irfa ra'saka, i kuŋo wuli bituŋ. Sal tu'ta, daaniroo ke ŋa i so. Washfa tushaffa, kanjuroo daani baŋ, m be i la kanjuroo dii la i la. M be kanjuroo muta la le. I ye a loŋ ɲiŋ maŋ ke moo caakaŋ ti. I ye a loŋ ɲiŋ maŋ ke moo fuuriŋ ti. A niŋ a la ɲiŋ makaamoo bee, a ye kantaroo ke Makkankoolu ye, i ye a joo wo la, baawo wo le mu a taroo ti, a la buuɲaa be wo le to. Nte niŋ ite mu jumaa le ti, fo n ka n faŋ siyaa dookuwo le ti? Nte niŋ ite mu jumaa le ti, fo n ko n te baluu la n taroo la? Kiilaa ɲimmaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ali a juubee baŋ. Ate meŋ ye a loŋ ko a ko, ana sayyidu waladi Adama yawmal qiyamati wala fakhr. Adamadiŋolu niŋ i bee benta yawmal qiyama beeraa kiliŋ, nte le mu bee la looloo baa ti, nte le mu bee kuntonkoo ti. A duŋ maŋ a fo wasoo kamma de. A niŋ a la wo bee, a ye kantaroo ke Makkankoolu ye, beyankantoo, gaynaakoo, a ye a ke Makkankoolu ye, i ye a joo, i ka a joo meŋ na a ka baluu wo le la, i ka a joo meŋ na a ka a faŋ maakoyi wo le to, i ka a joo meŋ na a faŋ dimmaa meŋ ye a kuluu Abu Talib, a ka wo fanaŋ soroka wo le to, a ka a maakoyi wo le to. Woto yaara faŋ annabiyomoolu, i daajikoo le mu ɲiŋ ti nuŋ, i ka baluu taroo le la, i daajikoo le mu ɲiŋ ti nuŋ, i buka i la dunoo laa moo kaŋ, i daajikoo le mu ɲiŋ ti nuŋ, i buka jiki moo la ka a fo ko n faamaa, wo le be n maakoyi la, n kotoo le be taama dulaa to, wo le be n maakoyi la, n barimmaa le be dulaa kaari, wo le be n maakoyi la. Wo nene maŋ ke annabiyomoolu daajikoo ti. Abu Hurayra, radiyallahu anhu, a ye a fo i la. A ko Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a ko kana Zakariya najjaran. Annabilaahi Zakariya, wo fanaŋ mu annabiyomoolu ti, ate mu nuŋ kapintaa le ti. A ka kapintaayaa dookuwo meŋ ke, a ka meŋ soto jee, a fanaŋ tarta a ka baluu wo le la. A ka a la marali feŋolu, a niŋ a la dimbaayaalu, a niŋ ate faŋo jaatoo, a ka baluu wo ne la. Ɲiŋ hadiisoo Muslim ye a fo i la a la hadiisoo kono, a la kitaaboo kono. Minha anna takassuba wal akla min amali al yad yusallim al muslim min al dhulli wal ar wa su'ali nnas. Ka baluu taroo la, aniŋ ka mecoo soto, aniŋ ka mamma, ɲiŋ kamma la i si feŋ soto halaaloo la. I ye a loŋ wo ka meŋ sii adamadiŋo ma baŋ, a ka i tanka dooyaamoyaa le ma, a ka i tanka ŋayiboo le ma, a ka i tanka daaniroo le ma. Ite kee kanaŋ baakataŋo, i jaatoo be kendeyaariŋ, i sondomoo maŋ kuuraŋ, feŋ maŋ ke i jaatoo la, ite maŋ i la baluwo beŋ feŋ na fo niŋ a maŋ ke daaniroo ti. Wallahi, daaniroo nene maŋ ke mankutu kende ti de. A nene maŋ ke mankutu buuɲaariŋ ti. Moolu mennu be lafiriŋ hame baa kuwolu la, i nene maŋ a ke i la daajikoo ti. Ite ye taa fo i ye meŋ, hani kabi i maŋ malu, i faamaa le ka i daaɲini, i faamaa le ka sitifaanoo sayi, i faamaa le ka i la kuwo bee ke, fo ɲiŋ buka fondinkewo malu baŋ. Aduŋ wallahi, niŋ ŋa n faŋ tiliŋ, n tilinta n faŋ fee, Gambia fondinkewolu wo siyaata n kono le de. Ali ŋa n maaɲaŋ faliŋ, ali ŋa n ɲaalu yele baŋ, ali ŋa kuniŋ baŋ, ŋa n taaɲaalu faliŋ, kaatu n buka taa kuu ke. Niŋ i ka daaniroo ke, a ka maloo le sii i ma. Niŋ i ka tu daaniroo la, a ka dooyaamoyaa le sii i ma. Niŋ i maŋ soŋ ka baluu taroo la, i be tu la daaniroo la le de. Walla i ka ali wuliyaa fo, walla i ka ali tapaleyaa ke, walla i ka ali suuɲaaroo ke. Baawo fo i si baluu. Adamadiŋo te sii noo la a maŋ tara baluuriŋ. Imma i ye baluu halaaloo la, walla i ye baluu haraamoo la, walla i ye baluu daaniroo la, a bee mu mankutoolu ti meŋ ye a loŋ ko mankutu bekuriŋo le mu a ti. A naata hadiisoo to, meŋ ye a loŋ ko Zubair bin al-Awwam, radiyallahu anhu, ate le ye a fo i la. A ko Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ko, la an ya'khudha ahadukum hulbah, wa fi riwayatin uhlubah, فيأتي بحزمة الحطب على ظهره فيبيعها فيكف الله بها وجهه خير له من أن يسأل الناس أعطوه أو منعوه. رواه البخاري. Zubair radiyallahu anhu, a ko kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, atolu doo kiliŋ, a ye a la juloo taa, a ye a la teerawolu taa, a ye a la fiɲinkoolu taa, a ye duŋ wuloo kono, a ye loolu kuntuŋ kuntuŋ, a ye a kafu ɲoo ma, a ye a siti, a ye a dundi naa koo kono, a niŋ a ye naa suwo kono, a ye a saamulaa moolu ye, a ye a waafi, a ye feŋ soto jee, a ka a faŋo la haajoo jaara jee. Wallahi, hani niŋ a tara ko moolu jututa wo dookuwo la, wo le fiseyaata i ye tara siiriŋ, i ka i bulu 12 laa ɲoo kaŋ, ite ka i la baluwo loo daaniroo le kaŋ. Niŋ i ye daaniroo ke, i niŋ maloo buka talaa. Niŋ i ye daaniroo le ke i la haajoo ti, i niŋ dooyaamoyaa buka talaa, i niŋ jutunnayaa fanaŋ buka talaa. Hani niŋ a ye a tara moolu ye i soŋ, i be jutunnayaa kono. Sako niŋ a ye a tara i ye i bali duŋ. Wo le ye a tinna ali daanirilaa juubee meŋ ye a loŋ ko daaniroo le mu a la daajikoo ti. Ali a juubee moo meŋ ka tara moo daani la, niŋ a maarii be looriŋ, a maarii buka tara tenkundiŋ. Doolu be jee niŋ i be daaniroo la i be i kuŋolu ŋaɲaa la. Doolu be jee niŋ i be daaniroo la i be i buloolu bula i la jiifaŋolu kono. Doolu be jee niŋ i be daaniroo la i be i ɲaalu kalaŋ-kalaŋ na dulaa to. I ye a loŋ ɲiŋ bee mu maloo mankutoo le ti. Niŋ i lafita i ye tanka ɲiŋ ma, i be dookuwo le ke la i taroo la. Kana tara siiriŋ, ka a fo ko bankoo be koleyaariŋ ne, dookuu sotoo maŋ sooneyaa. Wallahi, moo doolu be ɲiŋ bankoo kaŋ, moo maŋ i taa dookuwo la de. Aduŋ i be baluu kaŋ, fo wo le maŋ ke tooɲaa ti baŋ? I be baluu kaŋ i taloo la, i ye i la dimbaayaalu sutura, i ye wuluulaalu maakoyi, i ye i baadiŋolu maakoyi, i faŋolu ye i faŋolu sutura. I ka i faŋ siti faanendi, i ka baluu taroo dammaa le la. Woto niŋ n lafita ŋa kana, n be wolu le ke la. Abu Hurayra radiyallahu anhu, a ye hadiisoo fo i la koteke. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, لأن يحتطب أحدكم حزمة أو حزمة على ظهره خير له من أن يسأل أحدا فيعطيه أو يمنعه. I doo kiliŋ, i ye taa wuloo kono, i ye loo ɲini, i ye baluu wo la, ka a waafi, moo i ye meŋ soto, i ye ka baluu wo la, wo le fiseyaata diina, i ka baluu daaniroo la, moolu ye i soŋ baŋ, walla moolu maŋ i soŋ. منها أن خير ما أكله الإنسان ما كان من عمل يده. Hadamadiŋo, i si a kalamuta, ite ye feŋ wo feŋ taa i baluu taa la, i ye a domo le baŋ, walla i ye a siti le baŋ, walla i dunta a kono le a ye i samba, walla i sabatita a kono le, meŋ fiseyaata a bee ti, ite faŋo taroo ye meŋ siima, wo le buuɲaa warata i ye a bee ti. Ɲiŋ fanaŋ daliiloo be a la le de. Miqdam bin Ma'di Karb radiyallahu anhu a ye a fo i la, a ko kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, ما أكل أحد طعاما قط خيرا من أن يأكل من عمل يده. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, moo nene maŋ domori domo, moo nene maŋ baluu feŋ na, meŋ fisamanteyaata, meŋ kayiramaayaata, meŋ buuɲaata a maarii ye, meŋ tambita doo to, ate faŋo ye meŋ, a tarata meŋ kunna, a ye a soto a faŋ ye. Wallahi, wo le mu a la buuɲaa ti ka tambi feŋolu bee la. Hadiisoo ɲiŋ Bukhari ye a fo i la a la Sahihoo kono. منها أنه يقي الإنسان من إثم السؤال ونار جهنم. Daaniroo, niŋ a ye a tara moo tankata a ma, misaali fee, a ye mecoo le soto, walla a ka taa senoo le la, walla hani a ka feŋo le dunu moolu ye, bari a ye feŋ ne soto, ate ka baluu daameŋ to, a buka a la baluwo loo daaniroo kaŋ, wo maarii ka tanka daaniroo ma le, aduŋ a ka tanka jahannama duŋo fanaŋ ma le. Baawo moo meŋ ye a loŋ ko ate ye a la baluwo loo daaniroo le kaŋ, ka a kafu ɲoo ma doroŋ daaniroo la siloo la, i ye meŋ parendi wo maarii kamma, wo mu jahannama dimbaa le ti. Abu Hurayra radiyallahu anhu a ye a fo i la, a ko kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, من سأل الناس أموالهم تكثرا. Moo wo moo ye a loŋ ko ite ka tu moolu le daani la puru ka naafuloo kafu ɲoo ma. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, من سأل الناس أموالهم. Moo meŋ ye a loŋ ko ite ka tu la moolu le daani la, تكثرا, ɲiŋ na ka naafuloo kafu ɲoo ma. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, wo maarii, فإنما يسأل جمر جهنم. Ite maarii si a kalamuta ko i ka moolu daani ka tu la wo meŋ dii la i la, i ka dimbaa keɲemboo le dii ite maarii la. فليستقل, woto i si a kaaɲaŋ de, i si a doyandi. أو ليكثر, walla i ye a siyandi. Niŋ i ye a doyandi, i faŋo kuŋo le mu. Niŋ i ye a kaaɲandi, i si a loŋ ko i ka meŋ daani, hani kabii moolu bulu, a bee mu dimbaa keɲemboo le ti. Alamaa Ala ye n tanka jahannama dimbaa ma, aniŋ yankankatoo ma, niŋ musilimoolu bee muumee. آمين يا رب العالمين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. N be Ala tentu la, jalla sha'nuh, n be salla kiilaa ma sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a niŋ a la saahiboolu, a niŋ a duŋ kewolu. aniŋ meŋ bulata i la taaransiloo nooma, fo janniŋ laakira looluŋ. Wo bee koolaa, فبعد التأمل والتدبر في حالنا ومعاشنا ثبت لي الأمور الآتية. N baadiŋolu, kabiriŋ ŋa korosiroo ke ntolu faŋolu la alihaaloo la, aniŋ n na baluuɲaa la koleyaa, meŋ ye a tinna wolu laata ntolu kaŋ, aniŋ wo kuwolu be jaara la ɲaameŋ, n naata a tara kuu dantaŋ wolu le ye a saabu. Foloo foloo, عدم الجد والحرص على التكسب. Moolu fembaa be jee, i maŋ tara lafiriŋ puru ka baluu i taroo la. Moolu fembaa be jee, i maŋ tara lafiriŋ puru ka mammaŋ. Wo fanaŋ ye n na bataa saabu le, wo ye n na baluwo fanaŋ detendi n na baluuɲaa soto le. Fulanjaŋo, الترفع عن كثير من الكسب واتجاه، عن كثير من الكسب واتجاه الجميع أو الأكثر إلى المكاتب. Niŋ i ye a korosi, sababu fulanjaŋo, moolu fembaa ɲiŋ bankoo kaŋ, dookuu jamaa be jee i si feŋ soto a la, bari Gambiyankoolu jamaa baa, sako fondinkewolu, i ye i faŋ sikandi, i ye i faŋ wara le, i ye i faŋ tambindi dookuu jamaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. Dookuu jamaa, moolu ye i faŋ tambindi a la bankoo kaŋ. Ka puusu puusoo ɲaadi ka feŋ soto, Gambiyaŋ fondinkewolu buka a ke. Naalaalu le ka a ke ɲiŋ bankoo kaŋ, fo wo le maŋ ke tooɲaa ti. Ka taabuloolu londi siloo kaŋ ka feŋ waafi. Aduŋ wallahi, i ɲaa be booriŋ koditee doolu fee. I ɲaa be booriŋ naafulutiyee doolu fee ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ wolu ye i la taarihoo saatee ite maarii ye, a dati daameŋ to, a si ke noo ite faŋo be jaakali la le. I ye moo wo moo je a ye a soto bii, i si a loŋ ko kunuŋ a maarii bataata le de. I ye moo wo moo je bii ɲiŋ feŋ baa kataŋolu be a bulu, koridaalu be a bulu, motoolu be a bulu, a be taa banta amina, a maarii foloota dulaa jaŋ baa le to. Ite te wuloo la tili kiliŋ doroŋ, waati kiliŋ doroŋ, i ye a fo ko i ye ke koditiyoo ti. Wo buka ke hadamadiŋo ye de. I be mee la bataa la le. Doolu ye kuu jamaa le ke de. Doolu ye a dati dookuu jamaa la, dookuwo doolu la. Bii, niŋ wolu ye a fo moolu ye ko n tarta nuŋ ka ɲiŋ feŋ kaari waafi, n tarta nuŋ ka ɲiŋ kuu kaari ke, wolu la makaamoo be temboo meŋ to bii, Ala ye fisamanteyaa meŋ dii i la bii naafuloo to, ite faŋo te laa la wo maarii ɲoolu la, aduŋ i ye a dati wolu le to. Doolu ye kuruu waafoo le ke ɲiŋ bankoo kaŋ, fo bii i keta fentiyo ti. Doolu ye kaani jaaroolu le waafi, fo bii i keta fentiyo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Doolu ye senoolu le ke, fo bii i keta fentiyo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari Gambiya fondinkewolu jamaa baa, dookuu jamaa be jee i ye i faŋ siyaati. Naalaalu ka bo naŋ banta, i ka wo dookuwolu le ke jaŋ, i ka feŋ soto, i ye tara siiriŋ moo ye bo naŋ banta, i jaatoo be kendeyaariŋ, i sondomoo be a ɲaama. Moo hani kabi ite faamaa le ka i balundi, hani kabi ite bariŋ ɲoolu le ka i balundi, feŋ wo feŋ ite buka a ke noo fayi. Wo mu fuurindiyaa le ti de. Wallahi, wo mu barakantaŋyaa le ti. Wallahi, wo mu hamentanyaa le ti. Ali ŋa n daajikoolu faliŋ. Niŋ maŋ ke balafaa ti, fondinkewo, i faa ye i wuluu kabiriŋ dindiŋ a be i topatoo la. Kabiriŋ dindiŋ a be i daaɲini la. Kabiriŋ dindiŋ a be i siti faani la. Kabiriŋ dindiŋ a ye i sabati dulaa dii la. Kabiriŋ dindiŋ a ye kuraŋo dii i la firii, a ye jiyo dii i la firii, feŋo bee a ye a ke firii. Hani kabi, hani ataayaa, ite barakoo buka a saŋ noo fayi. Muna wo mu barakoo le ti baŋ? Muna wo mu hamoo taamanseeroo le ti? Ali ŋa n daajikoolu faliŋ. Ali a juubee Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu a ye meŋ fo, a ye suukuwo laa. A ko, لنقل الصخر من قلل الجبال أحب إلي من منن الرجال. Wallahi, ŋa taa bere konkoo to, beroolu mennu ka joloŋ duuma, n ka a kafu ɲoo ma, n ka a ke feŋ kono, n ka a laa n koo to, n ka a samba moolu ye, i ka n joo wo la. Wallahi, wo le fisaata nte ye, من منن الرجال, ka tambi ɲiŋ na, moolu kansoo koolaa i kana wo saata. I ye puusu-puusoo taa i ka a ɲori moolu ka i joo. I ye dalasi 10 soto jee, 100 soto jee. I ye taa i ye i la daasaamoo saŋ jee, i ye i la sitifaanoolu saŋ jee. I ka feŋ landi noo. Wallahi, wo le fisiyaata moolu keesoo. Wo koolaa i kana wo saata i maarii ye. A ko, يقول الناس لي في الكسب عار. Moolu jamaa baa be jee, niŋ i ko i be meccoo doolu ke la, i ka a fo, hee, nte te ɲiŋ ke noo la, niŋ wo nte moolu be n je la ɲaadii le, niŋ wo nte nte be maloo le ɲini la le. Ko laa, فقلت, nte Ali ko, العار في ذل السؤال, i ye a loŋ maloo faŋo be daameŋ to baŋ, wo le mu daaniroo ti. Ite buka malu daaniroo la, i ka i faŋ siyaa meccoo ti. I ye a miira hakkiloo ye wo tandi le baŋ? Ali ŋa n faŋ korosi. Fondinkewolu ɲiŋ bankoo kaŋ, wallahi, n maŋ bula lammaalu bee ko de, bari jamaa baa ɲiŋ bankoo kaŋ i buka taa kuu. Niŋ i naata hameyaa la ɲiŋ dookuu, hamemaayaa la ɲiŋ bankoo kaŋ, moolu jamaa be jee fondinkewolu hamoo faata ɲiŋ bankoo kaŋ. Moolu ka bo naŋ banta i ka ntolu tara jaŋ. Itolu le ka ɲewo deema n na baa kono. Niŋ wolu taata i la bankoo kaŋ, ɲewo ka manki ɲiŋ bankoo kaŋ. Muna wo mu kayira le ti baŋ? Fo wo mu kayira le ti baŋ? Ɲiŋ bankoo kaŋ moolu ka bo naŋ banta. Ntolu la mbuuroo meŋ ka a domo, kontoŋ siimaŋ daasaamoo, walla sako daasaamoo, aniŋ suutoo, naalaalu le ka wo jani ɲiŋ bankoo kaŋ, ntolu be siiriŋ. Niŋ luŋ meŋ na wolu ye geroo ke, ko te mbuuroo jani la, fo mbuuroo buka manki bankoo kaŋ baŋ? Fo wo maŋ ke ntolu ye ŋayboo ti baŋ? Ali ŋa mammaŋ, ŋa maaɲaalu faliŋ. Ntolu la feŋ wo feŋ, a bee be naalaalu le bulu. N maŋ a fo ko naa la ali kana wo ɲini de, baawo n fanaŋ ka taa wandiyaa le. Bari wallahi, i la baluwo kaloo feŋolu mennu kaŋ, n ka naa tara siiriŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ, ŋa n bulu 12 laa ɲoo kaŋ, n ka moolu je ka naa ɲiŋ bankuŋ kaŋ, ntolu la baluu feŋo meŋ wo meŋ, n konoo, wolu le marata a la, lillu meŋ na wolu ka wo taa ke la, ntolu buka wo feŋolu soto. N jaatoolu be kendeyaariŋ, n sondomoolu maŋ kuuraŋ, i maŋ tara sorondiŋ, i ka i bulu 12 laa ɲoo kaŋ. Bankoo meŋ ye a loŋ ko samaa ka joloŋ a bankoo kaŋ. A ka taa fo kari naanoo ka lafi la timma la samaa be joloŋ. Bankoo meŋ ye a loŋ ko i ye feŋ wo feŋ fii a bankoo kaŋ a ka faliŋ. Wo bankoo moolu ka tara siiriŋ. I ka a fo ko baluwo be koleyaariŋ ne. I ka a fo ko maani bootoo daa jawuyaata le. I ka a fo ko n maŋ ɲiŋ soto. Fondinkewo ka tara siiriŋ. Niŋ i ye a je hani ataayaa, ataayaa miŋ, a la brother le ye a dii a la. Niŋ i ye a je hani a ye paasoo soto noo, a la uncle le ye a dii a la. Wallahi, wo mu fuuriyaa taamanseeroo le ti. Ali ŋa mankutoolu faliŋ. Ŋa a miira niŋ a ye a tara i be ke la diŋ kendoo ti, i be soofaa la. Biriŋ i taata ite fanaŋ menta, i ɲanta i faa dahandi la le. Kabiriŋ i taata i menta, i ɲanta i baamaa dahandi la le. Ɲiŋ mu balafaa baa ti hani bii. Niŋ i ye a fo i ye fondinkewo doolu ɲiŋ bankuŋ kaŋ, i buka i laa juuna, i ka tara ɲaajaa le la ataayaa miŋ kenseŋo. Fo suutoo duuta la i ye naa i laa, hani subaa faŋo i te soŋ na sali la waatoo la. A maarii jamaa jamaa niŋ a be wuli la talaŋ 10 ne mu, talaŋ 11. I si a tara a wuluubaa meŋ ye a wuluu a bataata a kuŋ na. A ye a konoo tiŋo taa, niŋ fajiroo wulita de, wo ye ɲoo laa paane baa la. A ye taa naakoolu to, a ye ɲiŋ duni baa katoolu duni, a niŋ a ye taa marisoo to, a ye a waafi, a ka nduga ke wo le kono, a ka ate la karammoxo topatoo wo le kono, a ka a dookuwolu maakoyi wo le kono. Fo ɲiŋ buka ntolu balafaa baŋ? Ali ŋa maaɲaalu faliŋ. Maaɲaa meŋ be ɲiŋ bankuŋ kaŋ, niŋ fondinkewolu maŋ i ɲaa yele, niŋ alifaalu niŋ dindiŋolu buka kacaa, n te taa dulaa to de. Wallahi, ntolu ŋa n faŋ siyaa dookuu jamaa ti, bankoo doolu be tubaabuduu, wo dookuwolu le ye a tinna i developta. Niŋ ali ye America la history karaŋ, i ye meŋ safee i la kuwo to, i tarata nuŋ konko baa le kono. Bari Ala taa koolaa, meŋ ye konkoo bondi America la, i ye senoo le ke. Senoo, i ye wo le ke, i baluuta. Ali a fo n ye baŋ, ntolu ka feŋ jumaa le domo i maŋ meŋ sene? Ali a fo n ye baŋ. I ka meŋ miŋ i maŋ a sene, a te jee. A bee ka bo senefeŋolu le bala. Muŋ ne ye a tinna ntolu ŋa n faŋ siyaa wo ti? Muŋ ne ye a tinna i te wuli la i ye taa i ye ɲamboo sene? Muŋ ne ye a tinna i te wuli la i ye taa i ye kakumbaɲolu sene? Muŋ ne ye a tinna i te wuli la i ye taa feŋolu sene meŋ moo ka feŋ soto meŋ to? I ye tara siiriŋ i baamaa hani kabii, wo le ka taa naakoo to, ite ye tara laariŋ, wo kuwo buka ite malu, a buka i sondomoo malu, a buka hamoo duu i la, i baloo buka faa i ye, hani kabii ite baamaa wo le ka ite la kuwolu ke. Wallahi, wo mu fuuriyaa taamanseeroo le ti. Ali ŋa maaɲaalu faliŋ. Ɲiŋ bee ye a tinna le ntolu bataata ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu a ko, ntolu ŋa n faŋ siyaa dookuu jamaa ti, ŋa n faŋ malundi a la, ŋa n faŋ ŋoomandi a la. Wallahi, buuɲaa be wo le to. لنقل الصخر من قلل الجبال أحب إلي من منن الرجال. N ka taa n ka feŋolu taa, n ka a duni moolu ye, hani beeroo le mu de. N ka a samba i la dulaalu to, i ka n joo a la. Wallahi, nte ŋa wo le kanu diina moolu ka n so wo koolaa i kana n jalayi, wo koolaa i kana a saata moolu ye. يقول الناس لي في الكسب عار، فقلت العار في ذل السؤال. Sabanjaŋo, الاعتماد على الغير. Ɲiŋ bankoo fondinkewolu, a diyaata i ye baake ka i tintiŋ i baadiŋolu kaŋ. I ka a je ntolu la jaŋ koridaa kiliŋo kono. Koridaa ka tara faariŋ fondinkewolu la tep. Moo 10 niŋ feŋ walla moo 20 walla meŋ siyaata walla meŋ maŋ wo sii. Wo koridaa be faariŋ moolu la tep, i be kontoŋ na, i be siimaŋ na, i be daasama la, i be kuraŋo use la, i be jiyoo use la, i be i laa la ɲiŋ bee free, hani bututi i buka a bondi, moo kiliŋ wo le ka ɲiŋ bee ke. Muŋ na wo mu kayiree le ti baŋ? N bi taa noo ɲaato ɲaadii? Wo moo kiliŋo a be a make la, waati jumaa le wo be a make la? Moo be tara siiriŋ, hani dépense wo moo buka naati. Hani maani bootoo moo kiliŋ bo ate le ka ɲiŋ bee ke. Bari hani i la ataayaa soŋo, i si a je i si wuli luŋ doo, i si a fo bii brother maŋ pee jee, bii a maŋ ataayaa dii n na. Fo ɲiŋ buka moolu malu baŋ? I jaatoo be kendeyaariŋ, i sondomoo maŋ kuuraŋ. Ali ŋa ɲaa yele Gambia fondinkewolu. Ali ŋa maaɲaa faliŋ Gambia fondinkewolu. Doo be a fo la n ye ko bari Seexoo, dookuu sotoo maŋ sooneyaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Hey, duniyaa banku te keeriŋ meŋ ye a loŋ ko wo bankoo mansakundaa wo le ye dookuwo dii banku diŋolu bee la, a te duniyaa to. N ka ali ka taa Europe le, a te duniyaa dulaa to. Fo moo doolu si wuli le, wolu ye senoo le ke, i be sotoo ke la wo le to. Ala maŋ moo bee la sotoo dendi dookuu sotoo la de. Abadan, a maŋ a dii wo la. Doolu la sotoo, a ye a dendi i la fiiroo le la, business o. Doolu la sotoo, a ye a dendi meŋ na, senoo, i be wo le ke la. Doolu la sotoo, a ye a dendi taamoolu le la. N na soto bundaalu maŋ kiliŋ. Woto ali n kaakali tala dikiriŋ ɲoo la, moo kiliŋo ka tara n baluu la. Fulanjaŋo, naam. Fulanjaŋo, الاعتماد على المسافرين. Ka tara dikiriŋ taamalaalu kaŋ, taamalaalu. Wo le ye a tinna nte ŋa a miira n ɲanta n na taaɲaa faliŋ na le. Moo kana a fo n ye ko ite lafita jawuyaa le tutu la ɲiŋ bankoo. Wallahi, wallahi, wo nte jawuyaa ti. Wallahi, moo meŋ ye a loŋ ko a ka i maakoyi puru i kana soto fo i ye, wo le ye kanu diina moo ti meŋ ye a loŋ ko luŋ wo luŋ a ka tula i soolaa. I ye a loŋ luŋ jumaa le wo be koyi le ma, niŋ luŋ meŋ na wo maarii faata, ite te ŋaŋ i bala baŋ? Wala ite te ŋaŋ i bala baŋ? I be ŋaŋ i bala le. Luŋ meŋ na wo maarii korita, a ko m maŋ a ke noo. Muŋ na ite ŋaŋ i bala wo luŋ baŋ? I be ŋaŋ i bala le. Wo le ye a tinna moo meŋ ka i kunindi, a ka i ɲaamendi, a ka feeroo ke, a ka i dundi kuu to meŋ i faŋo le be a soto la i faŋ ye. Wallahi, wo le mu i la kayiramoo ti. Diina moo meŋ ye a loŋ ko luŋ wo luŋ kontoo siimaŋ daa sama, a ka a bee ke. Sila ali a juubee baŋ. Fondinkoolu be jurumiriŋ koridaa meŋ kono. I buka kuraŋ joo, i buka jii joo, i buka dépense bondi, i buka maani boto saŋ, i buka luwaasi joo, ɲiŋ bee muumeo ka a bee ke free, i buka feŋ bondi. I ye a miira wolu be hamoo soto la le baŋ? I te hamoo soto la. Wo le ye a tinna a maŋ tara Senegal. Senegal be m bala jaŋ. Jamaa jamaa i ka kontoŋo dammaa le taabi. Ɲiŋ toomaa i faŋo la matamatoo, i ka meŋ dookuu, i be baluu la wo le la. I faŋo ka meŋ dookuu banta, i be daa saama la wo le to. I faŋo ka meŋ dookuu banta, i be siimaŋ na wo le to. Alifaamaa la suwo kono kontoŋo dammaa a be wo le londi la. Wo ka tara sako Dakar kono. I maŋ a je a ye hamoo duuna. Wo le ye a tinna Senegal, hani karandiŋolu meŋ be karamoo to, i ka a tara niŋ a jiita karammuŋo to doroŋ wulaaroo a bi taa meccewo karaŋ na. Janniŋ a be jii la karamoo to, a be karaŋo baŋ na, wo ka a tara a buloo be koyiriŋ, meccewo be a bulu a si baluu noo meŋ na. Fo ntolu fanaŋ korita le ŋa maaɲaalu faliŋ baŋ, ŋa ke wo ɲaama baŋ? Wo maaɲaa fanaŋ ye n batandi le de. Taamalaalu mennu fanaŋ be taamali dulaa to, wolu fanaŋ doolu maaɲaa ye hamintayaa janjaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ite dokoo, ite be taama dulaa to. I ye dokoolu karandi kabiriŋ i dindiŋ. I ye i la uniformoolu dadaa. I ye i la kalammunjoolu bee topatoo. I be suulariŋ meŋ ma, i ye a bee topatoo. I ye i sabatindi i la koridaa kono. Kontoŋ siimaŋ daa sama i ka a bee dii i la free. I suulata meŋ ma, i ka a dii i la. Doolu be jee niŋ karoo faata i ka kodoo kii wo maarii ɲolu ye. Ite ye a miira i ka i la wo baadiŋolu maakoyi le, i buka i maakoyi, i ka i hamoo le fandi. I ka i hamoo le fandi de, wo ɲanta bo la le. Wallahi, wolu maŋ ke kuniŋ ti. Wallahi, wolu maŋ ke ɲoo maakoyi ti. Ali ŋa ɲoo maakoyi baŋ, ŋa ɲoo suusundi, ŋa ɲoo hamoo warandi, i si a je ko moolu si wuli, i ye dookuwolu ke. Amma niŋ i taata, muŋ ne ye a tinna feŋolu daa jawuyaata, muŋ ne ye a tinna bagaasolu daalu seerita? Niŋ i ye wolu korosi kendeke, a ka muru meŋ kaŋ, الطمع في الجمع عند كثير من التجار. I be a tara la business laalu jamaa baa ɲiŋ bankoo kaŋ. Sako ntolu ka baluu feŋolu meŋ na. I jamaa baa, m maŋ a fo ko i bee de, i jamaa baa hadumoo ye i batandi baake le. Hadumoo. Waafirilaalu ɲiŋ bankoo kaŋ, sako ntolu la baluwo tili wo tili a be looriŋ mennu kaŋ. Maanoolu, tuloolu, jaboolu aniŋ feŋolu. Mennu ye a loŋ ko sako wolu faŋolu buka bo naŋ banta, i buka naamoo laa i kaŋ, i buka tax laa i kaŋ. Feŋolu daa ka tara sele la luŋ wo luŋ. I ka feŋo saŋ jaŋ saayiŋ saayiŋ. I ye taa wulaaroo dulaa kiliŋo to, i ye naa tara a ye a lafaa, a ye dalasi 10 lafaa a kaŋ. Muŋ ne ye a tinna n te bataa la? Gambiyankoo le ka wo ke a ɲoŋ Gambiyankoo la. Ite ye maani bootoo saŋ, lookuŋ tambilaa le i ye a saŋ, i ye a fandi i la sitoo kono, marisee to, walla i la bitikoo kono. I ye a saŋ 1200. Niŋ i ye a waafi 1015 la, i be profitoo soto la. 1215 la, i be profitoo soto la. Hani a tara i ye a waafi 1300, i be profitoo soto la. I ye a dati ka a waafi moolu ma ɲiŋ lookuŋo, 1300. Lookuŋ naalaa, i ye a ke 1315. Lookuŋ naalaa, i ye a lafaa 1400, a ka tu lafaa la doroŋ wo maani kiliŋo, maani doo maŋ naa. Muŋ ne ye a tinna n na baluwo te seeri la? Niŋ n lafita ŋa bo ɲiŋ kono, Gambiyankoolu, n be balafaa la ɲoo ye le. N be hiinoo le soto la ɲoo ye. I ka ɲiŋ meŋ waafi moolu ma marisewo to, i ɲiŋ Gambiyankoolu le mu. I ka ɲiŋ meŋ seerindi luŋ wo luŋ i be a lafaa la, i ɲoŋ banku diŋolu le mu. Doolu la alihaaloo jawuyaata wo ti. Doolu ka meŋ ke wo le mu al-ihtikar, i ka marsandiisoo taa i ka a maabo. Marsandiisoo meŋ ye a loŋ ko a jikita ko waati miŋ na wo be manki la le, kari naŋaŋ a be manki la le. Ate wo jamaa baa ka taa wo saŋ a ye a maabo. Ɲiŋ kumoolu mennu n ka a fo, a maŋ ke n ka a miirandi de. Mennu be marisewo kono niŋ i ka kacaa le. Aduŋ ka i ɲininkaa le muŋ ne ka taama jaŋ, i faŋolu le ka a saata. I ka a maabo, moolu ka suula meŋ na. I ye i batu fo niŋ tuma meŋ na a maŋ kita, a maŋ soto fereŋ. I ye a bondi, i ye a daa lafaŋ lafaŋ. I ye a loŋ ne kiilaa ye meŋ fo wo to baŋ, sallallahu alaihi wasallam. Kiilaa ko alayhi salatu wassalam, من احتكر فهو خاطئ. Moo wo moo ye marsandiisoo taa i ye a maabo puru ka moolu jarabi, i si a loŋ ko ite ye junuboo le soto, junuboo. Aduŋ yawmal qiyama Ala be i konti boo la le. Woto n be maaɲaalu le faliŋ na. N be ɲinnu jaara la ɲaameŋ, wolu fanaŋ naata n na diinoo le to. Fulanjaŋo, البعد عن التعاون في الكسل. N be jamfa la le ka ɲoo maakoyi hamintayaa, n be wo le tu la jee ka ɲoo maakoyi a la. A be wolu kono, عدم ترويض الناشئ على توفير كل شيء بدون مقابل. Ɲanta n foɲo la le dindiŋolu walla fondinkewolu ka feŋo bee ke i ye free, Waatoo doolu n ka i bali baŋ, ŋa i hamoo duu i la. Tey taa i fanaŋ ye katoo ko i be ye feŋ kaari naati. Ali a juubee baŋ, masalan, ɲiŋ luŋ meŋ na moo doo ye a la fondinkewolu sindi a la koridaa kono, ate le mu Fatima walla i kotoo mu ate le ti walla i bariŋ a ye i sindi. A ye i talaa, a ko, hey, kaari, niŋ karoo faata, ite le be maani bootoo samba la naŋ. Kaari, niŋ karoo faata saayiŋ, ite le be biloo joo la. Kaari, niŋ karoo faata, ite le be jee la biloo joo la. A ye moo wo moo sasi. A daa be looriŋ meŋ kaŋ, niŋ moo wo moo naata, ite baluu la jaŋ. I ye taa ɲindiroo la, i ye taa dookuwo la. Wo kotoo maŋ ke ɲiŋ ti ko i ye taa wuliyaa fo. Wo kotoo maŋ ke ɲiŋ ti ko i ye taa tapaleyaa la. Wo kotoo maŋ ke ɲiŋ ti ko i ye taa moolu la feŋolu suuɲaa. Bari wallahi, niŋ i mammanta, i fintita, i dunta, i fintita, i mammanta, i be dulaa je la le, tumandoo i fanaŋ be feŋ soto la daameŋ to. Bari ka tara siiriŋ ɲiŋ feŋo bee ka a ke dindiŋo le free, ka a ke fondinkewo le free, wo te ntolu samba la dulaa to. A be wolu kono, تعليم الصغار بعلوم الهمة. Ɲanta dindiŋolu kabiriŋ dindiŋ, ka i karandi hamoo la, hamoo, i hamoo ye tara warariŋ. Ka dindiŋolu karandi hamenteyaa la, feŋo bee, a ye a kaniŋ feŋ wo feŋ doroŋ, i ye a bee dii a la free. Wallahi, ka a karandi hamenteyaa, aniŋ barakanteyaa, aniŋ tajoo niŋ fuwo, ite maarii ka wo karandi wolu la. I ka wo karandi wolu la de. Woto, niŋ a be wo ɲaama, meŋ be dendiŋ fiiroolu la, fiirilaalu la, fiiri feŋolu daalu la seloo, niŋ n lafita wolu ye bo, ali ye a loŋ fiirilaalu, ali be meŋ ke la baŋ? Ali si a loŋ ko atolu meŋ be siiriŋ moolu la marisewolu to, ali ka moolu la baluwolu waafi, ali ka moolu la soola feŋolu waafi. Ali a korosi ɲiŋ kuwolu kooma, yawmal qiyaama kontiboo le be jee, ali miira wo la. Tumandoo niŋ ali ye miira wo la, wo be ali maakoyi la le. Fulanjaŋo, taqwallah, Ala ɲaasilaŋo. Musilimoo, police maŋ tara ite la, meŋ tambita taqwallah, muraqabatullah. I be daa wo daa, i ka a kalamuta ko, Ala ka n je le, a ka n moyi le, aduŋ a ye n na kuwo bee loŋ ne, ŋa meŋ ke kulloo to, ŋa a ke bankewo to, a ka a bee loŋ ne. Niŋ ŋa kuriyaa ke, hani moolu maŋ tara maabeeriŋ, Ala ye a loŋ ne de. Niŋ ŋa kuriyaa ke, hani moolu maŋ tara maabeeriŋ, malaayikoolu ye a loŋ ne de, aduŋ i ka a safee le. Aduŋ moolu ka ɲiŋ meŋ ke ɲoo la teŋ, malaayikoolu ka a bee safee le. Malaayikoo doolu la dookuwo mu safeeroo doroŋ ne ti. Ala ko, إن رسلنا يكتبون ما تمكرون. كراما كاتبين, aduŋ malaayikoolu ka a safee fayiloolu meŋ bala. Yawmal qiyaama, moo wo moo ye meŋ duŋ ɲoo to, i be wulindi la le moolu kono, i ye i la kitaaboo taa, i ye a duŋ i buloo kono, i ko i ye i la kitaaboo karaŋ. اقرأ كتابك. I ye meŋ bee baara, a bee be jaŋ, a bee karaŋ. I ye moolu tapaleyaa fiiri feŋolu meŋ to, a bee be jaŋ. Ite meŋ ye a loŋ ko, i ka kaani munkoo taa, i ka kuruwo taa, i ka a niŋ a jakasi, i ka a waafi moolu ma, wo luŋ a be tara la safeeriŋ i la buukoo kono. Ite meŋ ye a loŋ ko i ka marsandiisoolu taa, i ka moolu jarabi, i ka tula a lafaa la, wo luŋ yawmal qiyaama i be tara la safeeriŋ i la kitaaboo kono i ye meŋ baara. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, yawmal qiyaama moo wo moo ntolu kono, Ala niŋ i maarii be kulloo la le. ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان. Moo wo moo niŋ ntolu bee kiliŋ kiliŋ na, kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, Maariyo Ala subhana, a niŋ i be kulloo la le kiliŋ kiliŋ. Wo kiliŋ kiliŋ wo kono, moolu ye junuboolu meŋ baara, Ala be a fo la i ye. I be moo doo loŋ na, Ala be a fo la i ye ko, أتذكر ذنب كذا؟ Wo luŋ ite le ɲaa ye tawandi fensoo la, i taata wondi laptopoo suuɲaa, fo i ye wo kalamuta le? I hakiloo ye a maa le? أتذكر ذنب كذا؟ I ye ite le ke director ti office kaari, bankoo bee la palaasoo to. I taata i ye feŋ sign, i maŋ ɲaŋ na sign la. أتذكر ذنب كذا؟ Muna i hakiloo ye a maa le baŋ? I ye ite le sindi moolu la kodoo kunna. Wo luŋ i taata i ye feŋ withdraw, i maŋ ɲaŋ na meŋ withdraw la. أتذكر ذنب كذا؟ I hakiloo ye wo maa le baŋ? Ala be i ɲininkaa la ɲiŋ bee la. Niŋ i ye a je ntolu bataata n daajikoolu la le mu. Niŋ i ye a je ntolu bataata n maaɲaalu la le mu. Niŋ n lafita n na bankoo ŋa daha, n na baluwo ye beteyaa, ŋa tiliŋo sabatindi, n be n daajikoolu le faliŋ na. Diinoo ye n karandi meŋ na, n be soŋ na wo le la. Mooyaa la hadamayaa kuu kendoolu, aada kuu kendoolu ye n karandi kuwolu meŋ na, n be loo la wolu le kaŋ, i si a je ko n na baluwo si faliŋ. Alamaa Ala ye n daajikoolu faliŋ. Alamaa Ala ye n daajikoolu dedaa. Alamaa Ala ye n na mankutoolu dedaa. Alamaa Ala ye daajikoo kendoolu dii n na. Alamaa Ala ye n ke Ala ɲaasilanna ti. Alamaa Ala ye n beteyaa niŋ Ala fee. Alamaa Ala ye n dedaa n dammaalu fanaŋ teema. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.